Hallo aus dem Mittleren Westen. Ich bin die Barbara und habe das Buch Ein großer roter Brief für Oma, A Big Red Letter for Grandma, geschrieben. Ich komme gebürtig aus der Nähe von Rothenburg ob der Tauber in Mittelfranken und habe im schönen Bamberg studiert. Im Moment lebe ich mit meiner Familie, meinem Mann, unserer kleinen Tochter und unserem Hund hier im schönen Michigan. Unsere Familie und Freunde leben leider sehr weit weg von uns und wir vermissen sie sehr, besonders auch im Moment. Deshalb freuen wir uns umso mehr, wenn wir einen Brief von ihnen bekommen. Ein großer roter Brief für Oma, A Big Red Letter for Grandma, ist ein zweisprachiges Kinderbuch in den Sprachen Englisch und Deutsch und erzählt von der Freude des Briefeschreibens. Das sind Simon und Annika. Die beiden Geschwister wohnen in Deutschland, doch ihre Oma wohnt sehr weit weg, fast am anderen Ende der Welt. Um sie zu sehen, müssten die beiden erst mit dem Zug zum Flughafen fahren, dann mit dem Flugzeug über den Atlantik fliegen und dann schließlich noch vom Flughafen zu ihrer Oma fahren. Ganz schön kompliziert, oder? Ihre Mama schlägt vor, Oma einen Brief zu schreiben. Simon schnappt sich schnell einen Stift und ein Blatt Papier. Annika fängt gleich an zu malen. Simon quickly grabs a pen and a piece of paper. Annika starts to color right away. Who is Grandma anyway, and where does she live? Grandma lives in America and doesn't get to see her grandkids, Simon and Annika, as often as she would like. She lives alone with her cat and loves to bake sweet desserts and sew lots of special projects on her sewing machine. Let's see what Simon and Annika do next. Nachdem der Brief fertig ist, kommt er in einen großen roten Umschlag und geht auf Reisen. Wie kommt der Brief dorthin? Und wird Oma ihren Enkelkindern antworten? Once the letter is ready, it goes into a big red envelope and begins its long journey. How does the letter get there? Will Grandma write back? Hallo, ich heiße Ruth Scholl und ich wohne in sonnigen Arizona in den USA. I'm the illustrator for Ein großer roter Brief für Oma, auf English A Big Red Letter for Grandma, and I currently live in Phoenix, Arizona, but I've traveled to and actually lived in Germany for a couple of years, and whenever I get the chance, I love to write a letter or send a postcard to my friends who live far away. For this book, I created all of the illustrations digitally, so I'd love to show you a little behind the scenes for how I created one of these illustrations. I always start with a detailed sketch before I add any color. The sketch is the most important part of creating an illustration. After I get approval from the editor, I move on from the sketch and start adding color. I work in Procreate, which is an app on my iPad. It allows me to work digitally, but to use brushes and tools that feel very similar to traditional media that I'm familiar with, like pencils and paints. I start by coming up with a color scheme, and then I begin with the big areas of color, like the background color, which is blue here. Then I add other large areas of color, like the houses in the foreground and the trees. Then I go in and add finer details, like the windows in the houses, tiles on roofs, lampposts along the street, and texture in the trees. At the very end, I adjust the colors if necessary and make sure the whole image looks cohesive. Sometimes I do end up changing the illustration from the sketch a little over the course of the drawing, but usually I stick pretty close to my original sketch. Once I'm finished with this illustration, I'm ready to start the next one. Now I'm inspired to write a letter of my own. Maybe you will be too after reading A Big Red Letter for Grandma. Ein großer roter Brief für Oma, A Big Red Letter for Grandma, ist ein zauberhaftes zweisprachiges Bilderbuch auf 36 Seiten in den Sprachversionen Englisch und Deutsch, ergänzt durch Hörbuchversionen, für die Benita Brunnert und David Fermer ihre Stimme gegeben haben. Das Buch von Amiguitos ist ab Anfang November im Buchhandel und auch auf Amazon erhältlich bzw. bestellbar. Viel Spaß beim Lesen! Happy reading!